ya Nyamira ase ababwatani aobe sekta yechae kurwa ase factory ya Sang'anyi banyarako bagutwara egeikaro kiabo kyomweri bo mwaka elio korotota amagendera nyariko bakorekana ase sekta y'oburemi bwekemeri yechae factory yo ya Sang'anyi nige gutoka se wodi ya Kyabonyoru meje bunge ya Burabwe county ya Nyamira awase abara igosabatirire factory yo baba gokwanira egatie bitambukiro bya magendero ibibabire ba waka omwako yega gati abo kogareiwa we factory yo egati ya yandamanke chinga kyecho nigo ate yabaga kubatokege kuro ochiasibaria bakunereria abaremi omuliki itokure county Nyamira Job mangira nyarako bawikirana somo yego ina gutwariganira harobotiro kubatia factory ya Sang'anyi eyegotoka ewodi ya Kyabonyoru ebunge ya Burabwe county Nyamira nigo batwara egeikaro kyomweri bo mwaka anene mono ase abaremi baba bakwereru na babiri bagokora aso mwaka oyo amakongo baeteire ne bitambokero baligeti koira gochibosyo elinde kogendereria factory eyo. Thank you very much. Asoko bari assignment this team. Go back to page 50. There's a corner page 50, but that's all this thing. 3. A factory, a moroche to expand my 114 million. Yeah, I did a commission today. Unatolega, not talking about commission. And February, by latest by 20th of January. Ngocha katora nata factory ya Kenya Care. Omuyega oyunigora uno munyakero kube factory Vincent Atei nabara ibe factory eyo anene mono aseba kwanera obochori obonene oborachi gokoreka omwaka ogo for the last 3 years iyo tamenyete kotini lakini bono rero abaremi bari solviga onya kwagambire etamwe yemo nonya kwagambire ganyore etamwe yemo plus another day 1 litugeri moiga you are not eligible to 5 for directorship. Asege karekyo nigoyo kabeire MCB wodi ya bumwaga mo Charles Barongo asabo tenene libwe factory eyo kubairele egetambo keryo abayibe chikiro chechae kurwa se chitundu bari message yana yo kale ande taga noko tebya bari minga bantu baitu bari gutubira chika echae bakoibira sera tirigoro batari go chimogondo babuwata chikiro chinyinge nya basumure factory abantu abo babutwemere monya nabakarani babutwemeremo echae tebesa kotarwe tundubali ime echae kurumonta tore kurukwaye omo director Vincent Atei niga kwanera emeryoberyo nabo igo ibitambokero biri babekire elinde korwania obo ibigwe chae tutafuta tumalisi ile changamoto tuko nayo kama factory ni wizi wa majani chai. Wizi wa majani chai, mkiona mwaka huu tulijaribu kusimamisha some of the farmers wenye walikuwa wameiba chai. Tuko na usaidi, nilifamiwa hapa nikapiwa na hata some of wale walikuwa wameiba majani chai, lakini investigation inaendelea. Hatuachi mpaka mkulima apate haki yake. But what I can guarantee you ni kwamba ile wizi ilikuwa hapa tumereduce by. Nigo Richard Sawenye uma oyu oyore oyomo bwabalimi ase factory ya Sang'anyi atwara omogoko asengenchi oburai bwa director abwabagia inse ya reform naende aba director ba reforms bakorire gasi engiya batorusiri siringi 7 paka siringi 30 ekinegende getangani egendo kende gya kabera egesi Sang'anyi factory mbamente te masini ende egocha kubutole chae bwango chai Ginko reporter ya Ndizi TV kurwa se county Nyamira Job Maangi.